Bon, si informashon ku mi tambe a konkretamente awe ku djaweps 3 di febrüari lo tin un kaso den korte kaminda señora Gijsbertha, Vanessa Gijsbertha, ku tabata kabinetschef di ex-minister di Finansa, señor Kenneth Gijsbertha, a entamá kontra di minister di Finansa, señora Silvania. M'a komprondé ku e inisiativa a sali for di ex-minister di Finansa, señor Gijsbertha, mirando ku tin papia di difamashon, pe hecho ku a akusá señora Gijsbertha di ta esun ku a hinka Bearing Point pa hasi e trabou pa Belastingdienst i di mes huntu ku esei e akusashon ku Bearing Point a kobra 20.2 mion florin riba lapso di 5 pa 6 aña, pero no a entregá e trabou manera tabata deseabel. I esaki di mes ta ser konsiderá komo difamashon, di kua ta pidi rektifikashon i esta trek in tipo di ekspreshon asina ku señora Gijsbertha ta konsiderá komo atake personal no basá riba berdat. Hecho ta ku minister di Finansa aktual hopi probablemente lo hasi e tipo di ekspreshon i tambe mirando ku señora Gijsbertha tabata extra do di Bearing Point. Pero na momento ku Bearing Point a kuminsá hasi e trabou pa Belastingdienst, señora Gijsbertha no tabata aktivo mas, pues, na trabou pa Bearing Point. Anto, sei, los for di hecho ku tabata kabinetschef of tabata esun ku tabata trek e grupo di trabou di outomatisashon pa Ministerio di Finansa e tempu ei, sigur na kabes di señora De Lanoy. Pues ta interesante pa bai wak kiko ta bai sali for di henter asuntu aki djaweps den korte. Kisas djaweps mes nos lo no por spera òf un veredikto, pero mi ta kere pronto si korte lo bai ja, duna un veredikto pa wak mes por konsiderá e kaso aki atmisibel si òf no, mirando ku ta trata di figuranan ku bai bin polítiko òf vinkulá ku polítika i di kua den esfera e semper bai ekspreshon òf krítika tambe ta parti di trabou di un figura polítiko. Pues mi ta kere laga nos ban warda kiko lo ta e resultado den korte pa despues di esei por duna un análisis, un opinion mas konkreto di henter e kaso aki.